Hello everyone. So today we are coming with this solution of NEB grade 12 final examination 2073. Okay, so in here we are going to discuss the solution of MCQ with their appropriate explanation, and we will be dealing the remaining questions of group B and group C in the upcoming videos. Let's begin from the questions of group A and one number. So, एक नम्बरमा के सोधेको छ भने in rotational motion, the physical quantity that imparts the angular acceleration is. So we have four options: force, torque, moment of inertia, and angular momentum. So यसलाई सबैभन्दा सजिलो तरिकाले क्र्याक गर्न कसरी सकिन्छ भने हामीले लिनियर मोसनको लागि F equals to ma पढेका छौं, राइट? सो यसैलाई एंगुलरको केसमा जाने हो भने एंगुलरको केसमा के हुन्छ भन्दा टाउ इक्वल्स टु मोमेन्ट अफ इनर्शिया टाइम्स एंगुलर एक्सिलरेसन अल्फा हुन्छ। सो यो एक्सिलरेसन लिनियरको केसमा एक्सिलरेसन प्रोड्युस गराउने चीज को फोर्स हो भने एंगुलरको केसमा यो एक्सिलरेसन एंगुलर एक्सिलरेसन प्रोड्युस गराउने चीज यो टाउ हो। त्यसैले हाम्रो करेक्ट अप्सन के रहन्छ त भन्दा यो torque हो, right? So this is our first solution. So the answer in here is the torque. Okay, so this is our solution. So let us move on to question number 2. So in question number 2, it is the system of springs. There are two springs. They are connected to the rigid support in here, and the force constant of these springs is K. In between them, the mass is suspended. So यसलाई अलिकति सजिलो गरी बुझ्ने हो भने यो मास यो एउटा फ्री सपोर्ट छ, यो मासलाई यसरी यहाँ जोडेको छ। ओके, सो लेट मी जस्ट ड्रा प्रपरली। सो यो स्प्रिङ यहाँ मास जोडिएको छ, फेरि यो स्प्रिङ यहाँ अर्को यो रिजिड सपोर्ट छ। सो यसलाई म कसरी बुझ्न सक्छु भने यो सिस्टमलाई यो स्प्रिङ यहाँ मास छ र यो मासलाई नै अर्को स्प्रिङले यसरी रिजिड सपोर्टमा जोडेको छ। सो यहाँ मैले सर्टेन फोर्स लगाएँ भने यसको एक्सटेन्सन यहाँ र यहाँ, सो यो फोर्स नै पार्शियली यहाँनेरि युज हुन्छ र पार्शियली यहाँ युज हुने भयो। सो यस्तो खालको सिस्टम सो प्यारलल कम्बिनेसनको जस्तो देखिन्छ र प्यारलल कम्बिनेसनमा हामीले हेर्ने हो भने फ्रिक्वेन्सी चाहिँ कस्तो रहन्छ भन्दा फ्रिक्वेन्सी विल बी 1/2 पाई अंडर रूट। अब यो k1 plus k2 यदि यो k1 हुन्थ्यो यो k2 हुन्थ्यो भने k1 plus k2 लेख्थ्यौं। यसको केसमा हाम्रो दुईटैमा k छ, दैट्स व्हाई वी क्यान राइट 2k/m एउटै मास हो। अब सिंगल को लागि यो एउटा कुनै स्प्रिङ चाहिँ हटाइदिने हो भने सिम्पली हाम्रो नयाँ केस बन्छ। त्यो नयाँ केसमा एउटा मात्र स्प्रिङ हुने भयो। द सिचुएसन इज लाइक दिस वान। सो यहाँनेरि यो डिस्प्लेसमेन्ट x हुन्छ भने यसको चाहिँ फ्रिक्वेन्सी रहने भयो 1/2 pi under root k/m. So if you simplify all these quantities, then you are going to get new frequency is like under root 2 times the previous frequency. That's why our correct answer would be this one, though some kind of minor printing error typo is there. So that should not be root for F. Okay, so let us move on to question number 3. In question number 3, what we are given is, so liquid लाई हामीले stick नगर्ने गरी राख्ने हो नि है। हामीले surface tension पढेका छौं, त्यसपछि angle of contact पढेका छौं। ओके, यो सबै पढ्दाखेरि हामीले के अब्जर्भ गरेका थियौं भने कुनै पनि लिक्विड जुनको कोहेसिभ फोर्स रिलेटिभली धेरै हुन्छ त्यसमा चाहिँ त्यसले चाहिँ सर्फेसलाई स्टिक गर्दैन, त्यसलाई सर्फेसलाई वेट गर्दैन है। कोहेसिभ फोर्स जसको धेरै हुन्छ एडेसिभ फोर्स भन्दा त्यसको एंगल अफ कन्ट्याक्ट चाहिँ ग्रेटर देन 90 हुन्छ। जस्तो सिम्पल केस हामी लिन सक्छौं त्यो चाहिँ हाम्रो हो मर्करीको। ओके, मर्करीको केसमा हेर्ने हो भने मर्करीको एंगल अफ कन्ट्याक्ट ग्रेटर देन 90, दैट इज इन द अर्डर अफ 135 डिग्री हुन्छ र स्टिक पनि गर्दैन, राइट? त्यसैले यो जुनमा ग्रेटर देन 90 डिग्री हुन्छ त्यसमा चाहिँ स्टिक गर्ने सम्भावना हुँदैन। ओके, सो आइडेन्टिफाई द रङ स्टेटमेन्ट देयर इज इन क्वेशन नम्बर 4। सो आइसोथर्मल केसमा डेफिनेसन बडै चेन्ज इन टेम्परेचर 0 हुन्छ। आइसोकोरिक
कोरिक भनेको भोल्युम सँग रिलेटेड हो आइसो मिन्स सेम कोरिक मिन्स भोल्युम सेम भोल्युम यो पनि स्टेटमेन्ट ठीक छ आइसोब्यारिक भनेको प्रेशर कन्स्टेन्ट हो त्यो पनि ठीक छ फर अ साइक्लिक प्रोसेस वर्क डन इज 0 अब हेरौं साइक्लिक प्रोसेसको लागि मानौ यो एउटा साइकलबाट पास भयो कुनै सिस्टम यसरी आयो अनि लेट्स से सिस्टम यसरी आयो अनि यो सिस्टम यसरी फर्कियो सो यसरी फर्केर जाँदा यो साइक्लिक भयो साइक्लिक हुँदाखेरि हेरौं त के हुन्छ वर्क डन को भ्यालु हामीलाई थाहा छ यो ग्रीन कलरले सेड गरेको आउँदाखेरिको र यो येलो कलरले सेड गरेको रिजन फर्किदाखेरिको सो यो बीचमा हेर्ने हो भने यो पिंक कलर पार्ट यो पार्ट चाहिँ नेट वर्क डन हो त्यसैले साइक्लिक प्रोसेसमा पनि है साइक्लिक प्रोसेसमा पनि वर्क डन 0 हुन्छ भन्ने जरुरी छैन त्यसैले द स्टेटमेन्ट दैट इज गिवन एट लास्ट इज गोना बी द रङ स्टेटमेन्ट okay so this is the solution for question number 4 let's say question number 5 the maximum efficiency of the engine operating between 30 and 300 so हामीले कसरी निकाल्ने त यसलाई निकाल्नको लागि यो एमसीक्यू हो क्विकली गर्नु पर्यो क्विकली गर्दाखेरि हामीलाई थाहा छ t2 minus t1 minus t2 okay t1 minus t2 divided by t1 okay so यो डिग्री सी मा राखे पनि डिग्री के मा राखे पनि दुईटाको डिफरेन्स सधैं के हुन्छ सेम दैट इज 300 minus 30 भनेको दिस इज 270 डिनोमिनेटरमा चाहिँ के गर्ने त हाम्रो सबै क्याल्कुलेसन केल्भिन सिस्टममा हुन्छ केल्भिन सिस्टममा हुने भएको हुनाले दिस इज 300 plus 273 if you just calculate it I believe this comes in the order of 47% okay in the order of 47% so this is how we calculate in a very short period of time so यसरी हामी सर्टकट नै गर्नुपर्छ सर्टकट गर्न थालेन भने भ्याइन्न राइट ओके यो इन्डिभिजुअल एमसीक्यू लाई त लेस देन 1 मिनेटमा सक्नुपर्ने हुन्छ अब डेफिनेसनबाट जाउँ क्वेशन नम्बर 6 को लागि in which frequency range the infrasonic wave lies so audible 20 देखि 20000 hertz हो less than 20 means infra हो 20000 भन्दा बढी अल्ट्रा हो सो यसको एकदमै इजी आन्सर 10 to 20 hertz in front of for diffraction the incident wave front should be okay so front of for diffraction मा हामीले प्लेन वेभ फ्रन्ट लाई पठाउने हो त्यही प्लेन वेभ फ्रन्ट बाट निक्लेका जति पनि सोर्सहरु हुन्छन् ती सोर्सबाट आको वेभलेट्सहरु फेरि इन्टरफियर गरेर डिफ्र्याक्सन प्याटर्न दिने हो that's why the answer for this front of our diffraction is plane okay so we have done up to this question number 7 so I will continue in question number 8 in the next page okay so let us move on to that one okay so let us look at in question number 8 and move on so if the specific resistance of the potentiometer wire is in the order of 10 power 7 ohm meter and current is 0.1 and the cross sectional area is this everything is given the potential gradient हामीलाई थाहा छ potential gradient भनेको dv by dl हो or सजिलोको लागि हामी के गर्छौं त v by l लेख्छौं सो यो v by l को लागि हेरौं पोटेन्शियोमिटर को प्रिन्सिपल v is proportional to l हो सो v प्रोपोर्सनालिटी हटाउने हो भने k times L हुन्छ राइट सो फेरि v लाई रिमुभ गर्ने हो भने v इक्वल टु IR हुन्छ which is equal to k by L ओके यहाँबाट हेर्ने हो भने हाम्रो पोटेन्शियल ग्रेडियन्ट छ नि पोटेन्शियल ग्रेडियन्ट v by L will come to be k को भ्यालु सँग बराबर हुँदो रहेछ यसको मतलब हामीले यो क्वेशनबाट k को भ्यालु निकाल्नु छ सो k को भ्यालु निकाल्न I भनेको यति भयो R भनेको रो L by A हुन्छ ओके इक्वल टु k टाइम्स L सो L र L काटियो भने k को भ्यालु सिम्पली आउँछ I रो बाइ A सो यो तीनटै प्यारामिटरलाई मल्टिप्लाई गरेर क्याल्कुलेटरमा चेक गर्यो भने इट कम्स इन द order of 0.01 that's why the solution for this question is this one okay so let us move on to another okay so let us see question number 9 so a coil having n number of turns and cross sectional area A carries a current I the quantity NIA so this is very straightforward question NIA ले दिने भनेको हामीलाई magnetic moment हो किनभने यो दुईटैको NIA को current र area को dimension र magnetic moment को dimension हेर्ने हो भने they are same okay that's why the answer is in here so at resonance अब यो क्वेशन छ अर्को resonance को so resonance को केसमा के हुन्छ त भन्दा
XL equals to XC हुने भयो XL भनेको ओमेगा L XC भनेको 1 by ओमेगा C ओके यो अप्सन ठीक छ हामीलाई नट सोधेको छ यो क्वेशनले वी हैव टु बी भेरी केयरफुल व्हाइल डिलिङ विथ दिस यहाँ नट छ सो यो नटलाई हामीले रिफर गर्ने हो भने यो ठीक छ त्यसैगरी यो C लाई माथि लाने हो भने C ओमेगा इक्वल्स टु 1 by ओमेगा L पनि हुन्छ ओमेगा L तल आउने भयो ओमेगा को तल यो पनि ठीक छ दुईटै ठीक छ अब रेजोनेन्स फ्रिक्वेन्सी को कन्डिसन भनेको f नट इक्वल्स टु 1 by 2 pi under root LC पनि ठीक हो यसको मतलब यो तीनटै ठीक भयो भने हाम्रो अप्सन सँग नमिल्ने अप्सन भनेकै यो ओमेगा इक्वल टु 1 by LC हो और ओमेगा स्क्वायर इक्वल्स टु चाहिँ 1 by 2 pi स्क्वायर LC चाहिँ हुन्छ फेरि है सो कहिले काहीँ यसरी झुक्याउन सक्छ त्योबाट हामी बच्नु पर्छ ओके सो दिस इज द आन्सर फर दिस क्वेशन नम्बर 10 so let us move on to question number 11 this question number 11 is related to relativity okay so relativity मा हामीले के पढ्या छौं or mass energy relation मा के पढेको छौं भने E equal to mc squared हुन्छ right so यसलाई अलिकति सल्भ गरौँ E equals to mc squared so mc squared छ यसलाई स्क्वायरिङ गर्ने हो भने if we square this is going to have m square c to a power 4 so if I arrange this one line this is going to be m square c squared times c square so the product of m and c okay all square into c square so mass into velocity so this is going to be your momentum so p square times c square so this is how we will obtain the magnitude of this question number 11 as e square equals to p square c square so rest of the order will not work in here okay so we have done these questions for MCQ now we will be moving on to group B okay so let us see the group B okay so let us look at question number 12 group B questions okay in here we are asked a question related to rigid body dynamics that is moment of inertia so the angular speed is inversely proportional to the moment of inertia that is given by the principle of conservation of energy. So in flywheel, most of the mass is concentrated at the rim. Explain why. This is for 1 max. Okay. So हामीलाई थाहा छ कि यो flywheel हो भने यो flywheel को boundary तिर यसको धेरै मास डिपोजिसन भए हुन्छ ओके सो बाहिरतिर धेरै मास डिपोजिसन हुने भयो भने हामीलाई थाहा छ अर्को कुरा कि इनर्शिया मोमेन्ट अफ इनर्शिया इज रिलेटेड टु m r स्क्वायर सो भयभरको मास यो रिमको रिजनमा एक्युमुलेट भयो भने r विल बी बिगर ओके r को भ्यालु धेरै हुन्छ भने यो अब्जेक्ट को मोमेन्ट अफ इनर्शिया धेरै हुने हो सो व्हाट यू आर गोना राइट इन दिस क्वेशन इज so or what you would have written the answer is if the mass of the flywheel is concentrated towards the rim then moment of inertia will be higher because of higher distance so it requires large amount of torque if it is to be retarded or यसको मोसनलाई स्लो गर्ने हो भने हामीले बढी टर्क लाउनु पर्ने हुन्छ त्यसैले जुन अब्जेक्टहरु छन् जस्तो मानौ भेहिकलको रिमहरु त्यो भेहिकलको रिमहरुमा पनि फाइबरको मास साइडतिर डिपोजिसन गराइन्छ सो दैट एकचोटी मोसनमा आइसकेपछि त्यसलाई रिटार्ड गर्न रिलेटिभली इजी नहोस् त्यसको लागि हामीले मासलाई चाहिँ रिमतिर कन्सन्ट्रेटेड बनाएको हुन्छौं ओके दिस इज द आइडिया अफ क्वेशन नम्बर फर्स्ट दैट इज रिलेटेड टु मोमेन्ट अफ इनर्शिया m r square so you have to explain and that is sufficient for 1 marks let's see for question number B so the angular velocity of the earth around the sun increases when it comes closer to the sun okay so this is so simple okay so हामीलाई थाहा छ एंगुलर मोमेन्टम भनेको I ओमेगा हो र यो केसमा L एंगुलर मोमेन्टम इज I भनेको 2/5 m r square हाम्रो सोलिड अर्थ को लागि हामी यति लिन सक्छौं
So mr square times omega. Okay, so यो केसमा हेर्ने हो भने ओके जति नजिक जान्छ यो l त कन्स्ट्यान्ट रहनु पर्यो, l कन्स्ट्यान्ट रहनु पर्यो, नजिक गयो भने डिस्टेन्स सानो भयो भने यो ओमेगा को भ्यालु के हुन्छ त ग्रेजुअली बढ्दै जान्छ, ओमेगा को भ्यालु बढ्दै जाने हो. ओके, सो if the angular velocity of the earth around the sun increases, this need to be increased. This is angular velocity. Okay, so this is sufficient to write. So you would just write this much in examination as well. Okay, so यदि earth नजिकतिर जान्छ भने angular moment of inertia decrease हुन्छ, त्यसै कारणले यो ओमेगा को भ्यालु चाहिँ बढ्छ. ओके, सो दैट इज व्हाट फर 2 मार्क्स, किनभने एल को भ्यालु सधैँ कन्स्टेन्ट रहन्छ. ओके, सो अब त्यसै गरी सी नम्बरमा पनि यही आइडिया युज गर्न सकिन्छ. इफ द अर्थ वेयर श्रिंक सडनली व्हाट वुड ह्यापन टु द लेन्थ अफ द डे. ओके, यसमा पनि हामी यही युज गरौँ. एंगुलर मोमेन्टम इज 2/5 mr square times omega. So फिर यसलाई यसरी मिलाएर लेख्ने हो 2/5 mr square into 2 pi f frequency. So l को भ्यालु त कन्स्टेन्ट रहन्छ, l को भ्यालु कन्स्टेन्ट रहन्छ र श्रिंक भयो भने रेडियस के हुने भयो, सानो हुने भयो. So if this radius will decrease, then what should happen? There should be increase in frequency. So अर्थ छिटो छिटो स्पिन गर्छ, अर्थ छिटो छिटो स्पिन गर्छ भन्नुको मतलब टाइम पिरियड चाहिँ के हुन्छ, टाइम पिरियड इज गोइङ टु बी स्मलर, दैट इज डे नाइट चाहिँ क्विकली हुन्छ भनेर लेख्नु पर्यो, or day or night will be shorter than the usual. Okay, fine. So this is for question number C. Now let us move on to another question, that is question number 13. So in this question number 13, what we are asked is a simple harmonic motion is defined from the periodic function like sine or cosine function. This is so simple. So what we write for answer A is state the basic equation of motion for a body executing a simple harmonic motion. Okay, simple harmonic motion लाई हामीले describe गर्नु छ भने how we describe is the displacement of the particle at any instant is the total amplitude of the vibration sine omega t, where omega is the angular velocity and t is the time of that instant. So this is what the motion we write. So for B number, what we need to do is find the expression for the velocity and acceleration of the particle executing as m. So from previous question we can continue. We know what we know is displacement at any time, displacement at any time, at any instant is y equals to a sine omega t. So let's say this is equation 1. So to get velocity differentiating equation 1 with respect to time, that is dy by dt, that is what our velocity is. So this is your a omega cos omega t. So therefore v equals to a omega cos omega t. Okay, fine. So यो पनि भयो 2 मार्क्स मा निकाल्न भेलोसिटी निकाल्यौ, भेलोसिटी निकालिसकेपछि अब फर्दर acceleration is obtained by differentiating equation. Second, let's say this is equation second.
equation second with respect to time. Okay, so if you do this, then what will happen? Let me just write at top. Okay, so in here, what we get is acceleration is dv by dt. Okay, so just take the time derivative of this. This is going to be capital rather. Okay, so this is going to be यसको derivative लिने हो भने cos को फेरि derivative लियो ओमेगा constant छ बाहिर आउँछ त्यो माइनस हुने भयो a omega square sin omega t. Okay, so this is what the solution for this question number B. Okay, now let me move on to another question, C. Okay, in C number, what we are asked is the tip of the tuning fork goes through 550 complete revolutions in 1 second. Okay, number of vibrations is 550. Okay, time is 1 second. Therefore, frequency is number of cycles, complete cycles, number of cycles per second. That's why this is 550 hertz. What we are asked further is find the angular frequency. This is so simple. Omega is the angular frequency is 2 pi times f. So 2 pi into 5. Sorry, this is 2 pi into 550 into 550. That is 1100 pi. Okay, and the period of the motion. So time period is so simple. Time period is 1 by frequency. This is 1 by 550 second. Okay, so this completes your answer as well. You don't have to do many things. It's a numerical and simply you can calculate these things. Okay, let us move on to our question. Okay, so our question ma ke cha bhane, okay, define surface tension. Okay, surface tension is the property of the liquid because of which or by the virtue of which it forms or it acts as a membrane. Okay, that is what the surface tension is. त्यही भएको कारणले लिक्विडहरु स्फेरिकल शेपमा बस्न खोज्छन्. ओके, स्ट्रेच्ड मेम्ब्रेन जस्तो भएर बस्ने हो. यो मलिक्युलहरु छ भने मलिक्युलहरुको इंटर मलिक्युलर फोर्सको कारणले लिक्विड चाहिँ स्ट्रेच्ड मेम्ब्रेन जस्तो बस्न खोज्छ. त्यो प्रपर्टीलाई हामी surface tension भन्छौं. I believe you can easily write. You already wrote the answer correctly for this surface tension. Okay, now let us move on to B number. State Bernoulli's theorem. अब यो Bernoulli's theorem लाई के लेख्ने त? Bernoulli's theorem मा कति लेख्ने? So simple. यो 1 marks मा सोधेको छ. 1 marks मा सोधेको हुनाले for steady streamline motion or streamline flow. Okay, the total energy of the flowing liquid as a ideal liquid भन्दा पनि हुन्छ. For ideal liquid in ideal streamline motion or flow, total energy is conserved. So total energy के हुन्छन् भन्दा त्यसको pressure energy हुन्छ, potential energy हुन्छ, kinetic energy हुन्छ. So हामीले for unit mass of liquid, total energy P plus rho G H plus 1 by 2 rho V square equals to constant लेख्यो भने पुगिहाल्यो. So pressure energy, potential energy र kinetic energy सबै एनर्जीहरु चाहिँ constant रहन्छ. यति नै लेख्ने 1 marks को लागि. So हामीले पहिले पुरानो डिस्कसनमा पनि भनेका थियौं कि फाइनल एक्सप्रेसन्सहरु सबैको याद राख्नु पर्छ. हाम्रो मोडलले त्यस्तो खालको डिमान्ड गर्छ. सो यहाँ पनि फर्चुनेटली यस्तो खालको क्वेशन सोधिएको छ 1 marks को लागि. Okay, so let us look at third number, the last question for this portion of this question paper. So in castor oil at 20 degrees C, your temperature को यो particular question मा रोल छैन, तर viscosity temperature मा डिपेन्ड गर्ने भएको हुनाले क्वेशनलाई एम्बिग्युटी बाट बचाउनको लागि यो इन्फर्मेसन दिएको छ. जबकि यो टेम्परेचर को इन्फर्मेसन नि हामीलाई न्यूमेरिकल गर्न चाहिँ चाहिन्न. कोएफिशिएन्ट अफ viscosity eta दिएको छ 2.42 न्यूटन per meter square second. Okay, and density castor oil को
oil को density लाई हामी के लेख्छौं sigma, that is 940 kg per meter cube. Calculate the terminal velocity. So we need to get the terminal velocity of the steel ball of radius 2 millimeter, 2 into 10 to the power minus 3 meter. मैले सबै SI system मा भेटेको हुनाले यसलाई पनि SI system मा तुरन्तै चेन्ज गरिहालेँ. Falling under the gravity in the oil, taking the density of the steel. Okay, density of the steel हामी रो लेख्छौं. रो भनेको 7800 kg per meter cube छ. त्यसपछि acceleration due to gravity दिएको छ 10 meter per second square. So हामीलाई थाहा छ, since we know the relation for viscosity. Okay, so viscosity correlation थाहा छ भने त्यही viscosity correlation मा भएको velocity लाई हामी simplify गरौँ. V equals to 2r square rho minus sigma times g divided by 9 eta. So यो eta यतापट्टि हुन्थ्यो, यो हाम्रो फर्मुलामा त्यही eta लाई मैले पछाडिपट्टि लगाएको छु. So I haven't done here the calculation. So if you just substitute all the parameters that you are given, so you can easily get some meter per second. So this is the answer for this part. Okay, so in the next portion of the video lecture, we are going to provide you the solution, sample solution for the remaining questions. So stay tuned. Thank you for this time. हामी second part मा भेट्ने छौं.